Assalamu alaikum dostlar. Bugün 7 Mart Bişkek'teki kurslarda görgözük veririz. Saat, geçki saat 8'den 40 minut öttü. Okay. Dolar satıp alısı 98, satısı 98.5. Евроңқа 105, сатысы 108. Рубльдіқа 82 тиыннан алып, 98 тиыннан сатып отыр. Қазақ теңгесінке 18 тиыннан алып, 19.8-тен сатып отыр. Біз басқаларында көріп көреміз қазір. Мәке достар, кейінке обменкан қойған курсы 98-ке доллар. Сатысы 99.5. Евроңқа 105, сатысы 108. Рубльдіқа 82, сатысы 98 екен. Тенгенге 18 тиын, сатысы 19.6. Юаньдіқа 11.5, сатысы 12.5 екен.